Bonzour e bienvni. Nou zwenn avek Gouverner Labank Santral ozordi bomatin, Madam Caroline Abel, kot li pou donn nou enn apersi lekonomi pei e osi enn mizazour an term bann lezot fasilite ki Labank Santral inn met an plas pandan sa bann dernie mwa. Madam Abel. Mersi e bonzour tou manm lapres, staf Labank Santral e tou manm piblik ki pe swiv nou bomatin. Pou komanse, nou pou donn enn kontrandi lor sa de laliny kredi ki nou ti met an plas depi lane pase. So, ziska le 27 Oktob, sa i linformasion ki sorti kot bann linstitision finansiel. Bann ti biznes, an total, sistem inn resevwar 444 laplikasion e bann gro biznes zot inn resevwar 34. E an term valer, pou sa kantite demann ki gagn mete dan sistem, pou bann ti biznes i 212 milion roupi, ek enn to laprouvasion 125 a 126 milion roupi, konpare avek bann gro biznes ki total i 323 milion roupi, avek enn to laprouvasion preske 294 milion. Sa ki nou'nn remarke dan sa bann dernie semenn, se ki demann i tant pou ralanti pou sa de fasilite. Enn, ler nou analiz larealite ekonomik an se moman, se ki i montre nou pou dir avek enn ameliorasion dan lanvironnman ekonomik, enn bonpe biznes pe kapav koumans debout lor zot lipie, olie bizin vinn devan pou servi sa fasilite. Me anmemtan osi, nou rekonnet pou dir ler enn ninport dimoun oubien biznes i pran det, i pou ena enn limit osi lakantite det ki kapav pran, baze lor kapasite repeyman. So, nou pe swiv sa realite de pre, tout an prenan kont sa sitiasion COVID-19 limem, e ki bann prononsiasion ki Minister Lasante pe fer an term sa pandemi, akoz i enn eleman ki nou pran kont dan desizion polisi. So, an term bann sekter ki pe servi sa de fasilite, i reste sekter tourizm, komers, e osi enpe dan konstriksion. E sa, i pou toulede groser biznes, ti avek bann pli gro biznes. So la, lor sa latab, nou montre an term valer ki'nn al kot sak sa bann diferan sekter, zot a war pou dir avek sekter tourizm ki'nn pran preske 39 milion roupi, swivi par sekter komers, 25, e sekter transportasion, preske 15 milion roupi. E parey mo'nn dir, se bann gro biznes osi preske mem sitiasion ki nou'nn war an term lekel ki'nn vinn pran sa fasilite. E an term valer ankor, sekter tourizm, preske 220 milion roupi, komers 39, e dan kote gro biznes, bann sekter konstriksion i trwaziem avek 24 milion roupi. Ler nou regard linformasion Labank Santral, akoz ler bann linstitision i analiz sa bann demann, apre finalman zot bizin vinn kot nou, zot tant pou pran larzan an gro, pou zot distribie avek bann biznes ki zot inn aprouve. So, pou Labank Santral, nou'nn resevwar 95 laplikasion ki pou al anver pti biznes e 20 pou gro biznes, e tou sa bann demann ki'nn sorti kot bann linstitision finansie, Labank Santral inn aprouve. E an term poursantaz ki'nn gagn servi dan sa de fon, pou pti biznes preske 23%, e pou bann gro biznes 37%. So, sa e linformasion ziska yer, le 8 Novanm. So, la nou pou bouz enpe lor sitiasion deviz etranze, ki enn konponan kle, anvi ki sitiasion ekonomik ki baze lor sekter tourizm. So, pou Oktob, nou'nn war enn reset, vedir lakantite ki'nn gagn vann dan sistem, 56.83 milion dolar, e enn nivo demann 58.1 milion dolar, vedir pou sa mwa Oktob, nou'nn fer enn ti pert 1.27 milion dolar. E sa i konpare ek Septanm, kot nou ti perdi enn tipe plis ki 8.27 milion dolar. Pou sa mwa Novanm, ziska Vandredi, le 5, lakantite deviz ki'nn gagn vann dan sistem i 11 milion dolar e inn ena enn nivo demann 13.1 milion. I vedir ankor pou sa mwa ziska le 5, pei inn perdi 2.2 milion. So, i pe montre nou pou dir an se moman, nou ena enn nivo demann ki pli eleve ki lakantite deviz etranze ki pe gagn vann dan sistem. E nou war pou dir avek enn to krwasans ekonomik ki pli eleve, i tant pou osi amenn son prop demann pou soutenir sa bann aktivite ki pe arive dan lekonomi. An term depi Zanvie ziska le 5 Novanm, total forex ki'nn gagn vann dan sistem i 496.5 milion dolar, e nou ena nou enn nivo demann ki 490.5. Vedir, ziska la, le 5 Novanm pou sa lane, pei inn kapav retenir apepre 6 milion dolar. E ler nou konpar sa realite pou lane 2021, konpare avek mem letan lane pase, nou ena nou enn logmantasion 19.3% lor lakantite reset e enn nivo demann ki'nn ogmant par 12.8%. So, sa premie morso anler, i montre nou pou dir depi Septanm ziska la Novanm, nou pou plito ena plis demann ki nou pe ena akse forex ki pe gagn vann dan sistem. Lor sa deziem porsion, i pe montre nou an term, an relasion avek lane pase, vizavi Oktob lane pase, nou ena nou enn reset ki 55% pli o, 2021, Oktob 2021, e enn demann ki 54%. Ler nou regard la Novanm, ek mem peryod lane pase, Novanm, nou ena nou enn reset 98.7%, me nou ena osi enn logmantasion 135% an term demann. dan deviz etranze. Pou sa bann dernie semenn, nou obzerve ki to lesanz inn plizoumwin stab, parey nou montre lor sa chart, e ler nou regard son to limem, pou tranzaksion yer, 1 dolar ti an mwayenn 14 roupi 68 sou e 1 ero ti 17 roupi 6 sou. E zot a war pou dir dan sa bann dernie semenn, nou'nn plizoumwin an mwayenn dan sa bann oter, zis pa anba 15 roupi pou 1 dolar. Ler nou regard aktivite limem pou sa dernie semenn, semenn pase, lakantite forex ki ti gagn vann i 11 milyon dolar, konpare avek 13.1 milyon ki ti gagn aste. E nou a war pou dir sa bann semenn, parey linformasion lor bann slide oparavan, ki nou ena enn nivo demann ki eleve. E ler nou vinn lor rezerv pei, an gro, sa i linformasion yer, le 8 Novanm, nou ena 641 milyon dolar, ki nou kapav servi 470 milyon. E nou le osi fer remarke pou dir le 29 Oktob, parey zot okouran, bann diferan sours finansman ki gouvernman pe rode pou finans son bidze. Le 29 Oktob, nou ti resevwar sorti kot Labank Afrikin Devlopman enn sipor bidzeter 19.95 milyon dolar. E sa larzan, ler i vini antre dan nou rezerv, e gouvernman i resevwar ekivalan son roupi. Nou kontign swiv bann lezot devlopman dan sistem finansiel. Parey zot okouran, Labank Santral inn koz boukou resaman an term nivo loan e lintere. So, depi ler dernie press conference, inn ena enn kantite langazman ki Labank Santral inn fer, e osi bann travay pou fer sir pou dir nou al dan direksion ki nou prononse. E la mo le fer enn lanfaz pou dir Labank Santral sa ki le war, se plis kredi ki al sekter prodiktif. Nou pa pe met lanfaz lor loan pou konsomasion. Akoz sa ki inportan pou nou, se ki lekonomi i repran son lekor titapti. Nou konnen pou dir bann lakour e bann individi i le koumans war bann linstitision donn loan personel, me nou, nou konsantrasion se loan prodiktif e osi loan ki al anver konstriksion lakaz. E ki nou'nn war depi lafin Septanm pou Oktob, e ki la ki nou pe antre dan Novanm, nou pe war bann rediksion dan bann loan lakaz e osi biznes. E sa to ki nou'nn mete la lor sa chart i bann to indikatif. Kliyan li, ler i ena enn diskision ek son labank, i bizin regard vre to ki i pou gagne. Me ki nou kapav dir zot, se ki loan lakaz, wi, inn redwir sorti 7.6% pou vinn 6.7, e ankor mo dir sa i enn to indikatif. Si mo donn bann dekalaz ki ena, pli ba to lintere pou loan lakaz i 5.5%, e pli o i 8%. So, sa ki nou'nn met lor sa chart la, i montre an mwayenn ler nou'nn pran tou lintere, tou linstitision, nou kalkile. Ler i vinn lor kote loan biznes ki ou bizin sekirite, inn sorti an mwayenn 11.3 pou vinn 10.6, e ankor son dekalaz, pli ba i 8%, pli o i 12.5. Ler nou vinn lor loan biznes ki ou pa bizin en sekirite, inn sorti an mwayenn 16.9 pou vinn 15.3, e son dekalaz pli ba i 9.5 pou a pli o 18%. An term linformasion, Labank Santral tou le semenn, i resevwar linformasion sorti kot tou bann linstitision finansiel e nou pibli sa lor nou website. So, si zot al lor nou website, zot pou war sak labank, son to lintere i ki nivo. So, la nou donn zot an term an mwayenn. E ki nou, nou pe ekspekte dan sa bann mwa ki vini, kas kontour 2022, se ki nou kontinielman war en ameliorasion dan to lintere ki vinn pli ba, e sa i a donn sa soutien sekter biznes e bann individi, fami ki pe rod en loan lakaz. Sa ki Labank Santral osi i le fer kone piblik an zeneral, se ki nou lekspektasion lor to lintere i devret desann. Koz anmezir ki nou, nou pe koz ek labank pou fer ki to lintere i redwir, me lintere i pa zis lor loan ki labank i donnen. Nou konnen osi pou dir gouvernman i pret larzan. E i pa pret larzan zis ek sekter finansiel, i pret larzan ek nou koman individi, si nou, nou anvi aste det gouvernman. E toule vandredi, nou fer lavant alankan pou det gouvernman, ki nou dir treasury bills. E gouvernman inn osi bouz devan pou dir so bann linstriman pli lonterm, pou osi servi mem sistem ki i reflekte larealite ekonomik. So, mesaz ki nou le pase, se ki piblik i osi, e inkli linstitision finansiel ki aste det gouvernman, ki zot bizin pran konsians osi pou dir lintere lor det gouvernman i osi redwir. Vedir rannman ki ou pou gagne si ou aste enn treasury bill oubien si ou aste enn bond ozordi, i pou pli ba ki bann lane oparavan. E si nou le enn lekonomi ki pli soutenab an term kou, nou osi nou bizin reaziste nou lekspektasion lor bann diferan paramet ekonomik ki anan. Akoz si nou pe dir pou dir dan labank, lintere lor loan i bizin redwir, nou pa kapav ekspekte pou dir ler gouvernman i vann son det, nou pou gagn enn o lintere. Mem si dan sa ka ki ler nou aste det gouvernman, i enn linvestisman pou nou akoz nou le gagn rannman, me nou bizin aziste nou lekspektasion lor lanvironnman lintere an zeneral. Akoz lintere pa pou bouz zis dan enn realite, i bizin bouz partou dan lekonomi. E sa bann benefis ki tou dimoun i gagne, sirtou si lintere i enn kou pou ou, rather than enn rannman, a longer ditan, sa bann bes dan lintere bizin filtre dan lezot kiksoz. So, si ou pe prodwir enn kiksoz kouma enn biznes, ou kou lintere pe redwir a longer ditan, so sa rediksion dan kou bizin pas kot konsomater. So, nou ki nou pe dir de sa lanvironnman ekonomik, se ki nou pa get pri dan zis enn kare. Nou bizin get pri partou, akoz at the end of the day, tou sa bann diferan konponan kou, i tous enn kiksoz. I tous enn prodwi, i tous enn servis, e finalman, i ena enn konsomater ki vinn aste sa komodite oubien sa servis. So, sa konsomater, li osi, finalman, i bizin war enn rannman de sa kiksoz ki pe aste, ki ler bann lezot akter ekonomik i fer fas avek bann diferan pri, bann diferan mouvman dan pri, so sa konsomater finalman, i devret war pozitivite de sa pri final ki i aste. So, sa mesaz ki Labank Santral i le pase pou dir nou pe pous sekter finansiel pou fer son konponan, i ena bann lezot kiksoz ankor ki nou pou fer ki sekter finansiel i vinn pli fleksib, kot i ena serten baryer ki pa neseserman lintere ki nou pe travay ek zot pou retire ansam ek gouvernman, me ankor tou sa bann defoule bizin al partou dan lekonomi. So, ler nou'nn annan sa bann diskision ek labank, nou'nn osi get reaksion marse prezan. Ki mannyer bann dimoun pe reazir avek sa bann sanzman ki nou pe war dan lintere. So, pou mwa Oktob, nou'nn war pou dir inn ena enn logmantasion dan demann ki pe antre kot nou bann linstitision, e nou'nn war pou dir sa mwa Oktob, sistem inn resevwar 749 laplikasion, ki dan sa mwa mem, 429 inn resevwar laprouvasion. E ler nou get valer sa 749, i 234 milion roupi. E sa 429 ki'nn aprouve, i vo 123 milion roupi. So, sa logmantasion i ase konsiderab e nou bizin swiv, akoz nou kone pou dir en demann dan loan, i al defoul dan marse deviz, akoz preske tou kiksoz ki nou konsome oubien nou investi ladan, i ena enn konponan foreign exchange. So, nou bizin swiv sa bann diferan dinamism ki arive ler nou war enn logmantasion dan loan. Ler nou get performans touris, pou sa mwa, ler nou get mwa Septanm, lor kote reveni ki'nn sorti dan sekter touris direkteman, nou'nn resevwar 27.95 milion dolar. E si nou konpar sa avek 2020, 2020 nou ti ena 11.31 milion dolar. Pou mwa Oktob, sekter touris inn zener 45.57 milion dolar, konpare ek 2020, kot nou ti resevwar 5.87 milion. So, savedir nou pe war pou dir ameliorasion dan sekter touris pe amenn rannman an term reveni. Nou swiv to linflasion, e sa i enn kiksoz ki tous nou tou, akoz i antre dan kou lavi finalman. So, rezilta Septanm, ler nou konpar li avek enn an pase, nou ti ogmant par 9.8%. E pou sa mwa Oktob, linformasion ki'nn fek pibliye yer, nou'nn ogmant par 9.99%. E pou sa mwa Oktob, i prinsipalman relie avek sekter transportasion. Parey nou okouran, logmantasion dan pri bis, so sa inn afekte linflasion zeneral. E ler nou regard lor mwa, nou'nn war pou dir inn ogmant par 0.28% konpare avek Septanm kot ti ena enn ti rediksion, 0.19%. E an mwayenn pou sa 12 mwa, ankor nou war enn logmantasion pou Oktob, 8.85%, konpare avek Septanm ki ti 8.18%. So, pou nou, ler nou regard sa bann linformasion, linflasion ankor eleve Sesel, e nou pou koz ankor enn tipe plis lor sa bann fakter ki pe afekte nou an se moman, mem si nou ena enn to lesanz ki pli bon marse ki komansman lannen, me ena bann lezot dinamism mondial ki nou osi bizin pran kont. Ler nou regard bann lezot linformasion ki'nn gagn pibliye resaman, enn i kote lanplwa pou deziem kar lannen, nou ena apepre 49,000 dimoun ki pe travay e ki an mwayenn pe gagn enn saler 14,887. E la nou pe koz an mwayenn, i pa ve dir pou dir tou dimoun pe gagn sa saler, sa i ler ou met tou saler ansam e lakantite dimoun ki pe travay dan pei. E sa linformasion i montre ki inn ena enn rediksion dan income, apepre 0.1%, e enn rediksion dan lakantite dimoun ki pe travay, 7.1% konpare ek mem peryod lannen pase. Ler nou regard krwasans ekonomik pou sa deziem kar 2021, i montre nou enn krwasans 14.3% konpare avek mem peryod lannen pase. E vizavi premie kar sa lannen, lekonomi inn agrandi par 9.1%. E tousala i vinn akoz ameliorasion dan sekter tourizm e inn ena lezot konsekans pou bann lezot sekter an zeneral. Ler nou regard dan sistem finansiel, sa linformasion i an Septanm, lafin Septanm, nou war lakantite larzan ki nou ena dan sistem, dan son totalite, inkli bann deposit forex, nou'nn ogmante par preske 16% konpare ek lannen pase. Ler nou get kredi an zeneral, inn redwir e nou bizin kalifie sa rediksion, sirtou ler nou get kredi sekter prive. Sekter prive ena de konponan son loan, ena enn konponan an deviz e li osi ena enn konponan an roupi. So, son konponan an forex inn redwir par 21.45% e sa i relie direkteman avek apresiasion roupi. So, lannen pase, 1 dolar ti vann pli ser ki ozordi. So, ler ou kalkil ou valer ou loan an forex, ou konverti li an roupi, i pli bon marse pou ou sa lannen ki lannen pase. Ler nou regard loan ki gagn donnen pirman an roupi, nou'nn war enn rediksion 1.55%. Selman ki nou pe remarke, se ki sa rediksion inn ralanti konpare avek Out. E si nou get Septanm limem li, konpare ek Out sa lannen, nou aktielman ena enn logmantasion dan loan ki al sekter prive par 90 milion roupi. So, i pe koumans montre nou pou dir i pe koumans ena ameliorasion lakantite loan ki sistem pe donnen. E dan sa 90 milion, 60 milion i loan direk an roupi e ladiferans i pou an forex. So, nou ekspekte pou dir, ler nou linformasion Oktob i antre, milie sa mwa, nou pou war enn pli bon ameliorasion ankor an term lakantite loan ki pe gagn donnen. So, ler nou analiz bann lezot realite ekonomik, e la nou get sitiasion global ki ena konsekans pou Sesel. Parey zot kone, komansman mwa pase, parey tou le lane, IMF avek World Bank i fer son meeting aniel. E dan sa meeting, IMF inn montre diverzans dan bann diferan lekonomi e ki manier bann diferan lekonomi pe perform. E definitivman, sa diverzans nou bizin pran kont akoz i afekte bann marse touristik ki nou resevwar nou bann arrival. Nou pran kont pou dir resaman, i ena bann logmantasion dan lakantite dimoun ki pe gagn COVID-19, e ki sa i vedir, akoz definitivman linsertitid sa pandemi ankor la, so nou pa kapav dir pou dir tou kiksoz inn oke, so nou bizin pran konsians ki konsekans si sa realite i kontigne, e ki degre vit nou tou, lemonn antie, i kapav sirmont sa pandemi e ena enn lavi ase normal kot nou kapav fer nou aktivite ekonomik. Bann Labank Santral pe reviz bann polisi ki ti'n gagn mete pou soutenir bann diferan pei. E la nou pe koz bann gran pei indistrialize. So, tou dimoun pe regard zot realite e sa i ena konsekans pou nou akoz to lintere e bann lezot kiksoz ki bann diferan labank santral i pran. E parey zot kone, i ena enn kantite koze ozordi lor deplasman komers, ki manier komers pe gagn afekte par bann lakantite container ki ena, travayer pou lor bato. So, sa pe amenn enn konsekans lor pri komodite e nou Sesel, nou pa pe gagn epargne par sa bann logmantasion dan bann fre bato e son konsekans se logmantasion dan pri komodite. E nou bizin konsian sa, me selman nou le dir osi pou dir, akoz ena de ler par ler nou tande pou dir, ler konsomater i dir zot, be tel kiksoz i ser, nou dir, be Labank Santral inn dir, dan lemonn laba, kiksoz inn monte. So, nou bizin et realis osi dan bann konsekans, bann azisteman ki nou pe fer lor bann komodite, akoz finalman se konsomater ki fer fas avek bann realite pri ki ogmante. E definitivman, pri manze avek pri karbiran i reste pli eleve 2021 ki 2020. So konsekans se ki partou dan lemonn, i ena logmantasion dan linflasion, e samem sa ki nou osi nou pe war, sa linflasion ki reste eleve, malgre ki nou'nn gagn enn rekour lor to lesanz. So, lor nou kote domestik direk, so, pandemi COVID-19 parey partou, i la, i ena bann zefor Minister Lasante pou kontign vaksinasion, me nou osi, sa semenn ki'nn fek pase, ki nou gagn dir pou dir i ena logmantasion dan linfeksion. So, i vinn enn linsertitid pou nou osi, ki konsekans sa i kapav ena lor perspektiv ameliorasion dan aktivite ekonomik. Eski si lakantite linfeksion kontinielman ogmante, eski kapav ogmant restriksion ki Minister Lasante kapav met lor nou? Eski kapav afekte perspektiv bann klian ki le vinn Sesel pou vinn Sesel, parey nou ti annan komansman lannen? So, koman enn pei, nou bizin pran sa bann realite an kont, akoz sa pandemi, son linsertitid i signifikan, e nou bizin fer sir pou dir, e ninport aksion ki nou fer, ki konsekans li annan pou lekonomi. E nou pran kont pou dir sekter tourizm an se moman pe fer ase bien. Parey nou war rezilta Oktob, i tre pozitiv an term lakantite touris ki vinn Sesel e lakantite rannman ki nou pe gagne an term deviz etranze. Me nou tou pran an kont pou dir defi dan marse lanplwa i ankor la li. I ankor annan deba amenn travayer etranze konpare avek annan Seselwa pou pran bann realite enn lekonomi ki vinn pli solid pou nou pran bann loportinite ki annan. So, avek tou sa la, linsertitid ki ankor la, e lekonomi ki pe repran, me ki pankor ariv lor son maksimum, nou toultan bizin fer sir kiksoz ki nou fer. So, nou bizin kontinielman swiv levolision sa pandemi e toultan pe swiv bann konsign ki Minister Lasante pe donn nou, akoz li la li, li kapav debalans nou ninport ler. Lor enn pwennvi individiel e kolektif, nou bizin ankor, parey nou dir, kontinielman swiv bann linformasion e fer sir pou dir nou aksion i reflekte larealite ekonomik, nou lekspektasion i reflekte larealite ekonomik, akoz enn nivo lekspektasion ki pli o ki realite ekonomik i amenn bann tansion finansiel ki difisil par ler pou met bann policies pou retourn kiksoz enn tipe pli normal. Bann realite det, nou bizin kontinielman rod bann fason pou restriktir det e ki det i reste soutenab, akoz nou bizin toultan annan lespas pou nou kapav rod finansman si realite ekonomik i vinn negativ. E nou koz lor sitiasion lanplwa, i enn kiksoz, mo krwar, dan Sesel, anvi ki nou enn ti pei, nou bizin fer sir ki nou rod bann mekanism ki amenn Seselwa plis dan bann diferan loportinite, akoz loportinite i la li, i pe gagn kree, me si nou pa pe fer bann kiksoz ki pou amenn dimoun dan sa bann realite ekonomik ki pe gagn zenere, nou pou toultan pe koz marse lanplwa Sesel. E nou le osi fer konnen piblik pou dir, parey tou lezot labank santral dan lemonn ki pe regard bann mezir ki nou'nn met an plas anvi COVID-19, Labank Santral osi i dan mem bato li osi, kot i pe analiz tou sa bann mezir ki ti met an plas depi Avril, Mars, Avril 2020. Sa bann mezir ki nou konsider eksepsionel, ki nou pa'nn zanme fer avan, then nou lekspektasion se ki, lor enn pwennvi teknik, nou pou prezant sa bann analiz ek nou board lafin Desanm sa lannen. E apre sa, baze lor diskision ki board i fer e desizion ki i pran, nou pou vinn anons piblikman ki mannyer sa bann mezir pou gagn titapti sanze oubien i pou gagn retire. Akoz enn bon pe, parey mo dir, sa bann mezir pa bann mezir ki nou servi dan enn letan kot i pli bon. So, i kapav annan kiksoz ki vinn pli targete e i annan ki kapav gagn retire. Me sa i ankor enn travay ki an progre e ler board a pran son pozision lor la, nou pou dan enn pozision pou nou kapav vinn explike e dir ki dele letan sa bann policies pou gagn retire e ki bann lezot kiksoz ki pou gagn met dan zot plas ki pli lonterm. So, a sa pwin, mo donn zot laparol. Mersi boukou, Madam Abel. Mo de kestion, i konsern linflasion, kou'nn koz lor la, e osi sa size to lintere avek bann linstitision finansiel. Mo rapel dan dernie konferans lapres ki ou ti fer, ou ti koz boukou lor sa size to lintere avek bann linstitision finansiel. Ou ti mem dir ki pou ena serten aksion ki Labank Santral pou bizin pran kont serten linstitision finansiel ki petet pa pe fer sir ki zot klian i benefisie avek sa bann fasilite ki Labank Santral pe met an plas pou fer sir ki to lintere i desann. Donk, mo ti ava kontan konnen, an term mo premie kestion, si zot satisfe depi sa dernie konferans lapres, manier sa size inn evolie an term bann reaksion bann labank lor sa size to lintere, e si Labank Santral inn bizin pran okenn aksion neseser kont okenn linstitision finansiel, e si inn bizin fer li, kalite aksion. Sa mo premie kestion. Mo deziem kestion lor sa size linflasion, kou'nn dir ki ankor tre o Sesel. Mo rapel osi dan enn ou bann konferans lapres, ou ti dir ki vre, i ena tou sa bann realite extern, an term container ki ena mwins, supply, difikilte o nivo supply, o nivo internasional, ki ena gran lefe an term to linflasion. Me la, manier nou pe war ki lekonomi pe repran, to linflasion ankor o, i ena sa bann realite extern. Ou ti mansione ki petet Labank Santral pou fer analiz boukou pli aprofondi lor sa size linflasion o nivo nasional pou regarde si ena okenn kiksoz ki pe al mal o nivo nasional, okenn azisteman ki kikfwa oubien aksion bizin gagn pran pou fer sir ki sa size linflasion i gagn adrese dan enn fason boukou pli konpreansiv. So, mo ti a kontan konn ou reaksion lor la. Mersi. Ok. Si mo koumans ek sa enn dernie, bon, pou dir ou, travay ankor kontiniel, e i enn kiksoz ki boukou Labank Santral i ena krintif lor la. Akoz sirtou ler nou analiz i montre pou dir enn bon pe sa bann realite linflasion ozordi dan boukou pei ki nou pe war, sirtou parey ena bann central bank ki ena bann target lor linflasion ki zot linflasion i par lao sa target. Enn bon pe sa bann realite nou napa kontrol lor la, akoz i sorti alexteryer. E ki nou, nou pe sey gagn konpran sa bout komers ki nou pankor resevwar tou linformasion, me selman nou ena ase enn bon eleman ladan, se ki i ase kritik sa konponan exteryer. Malgre ki lekonomi inn benefisie avek enn rediksion lor to lesanz, ki si tou kiksoz ti normal, definitivman nou ti pou war enn rediksion dan pri komodite ek servis. Me sa realite exteryer i signifikan. I enn gro konponan ki pe afekte komers direkteman. Ki bann diferan pei pe sey fer, se ki zot pe sey amelior, pe sey regarde ki manier pou amelior sa fleksibilite, sirtou lor lakantite container ki ena, apre pou bann shipment kapav fer zot larout normal. Me sa i bann kiksoz ki bann traders, pa beyond Sesel sa, akoz Sesel nou pe resevwar, nou pe sey negosie kot nou kapab, me selman nou kapav realize kouma enn ti pei ki nou linportasion, lakantite linportasion ki nou anmene, ler nou get li globalman, i zis enn grin disab. So, an term linflians mondial, i pa fasil. So, bann analiz ki pe gagn dir mondialman, se ki nou riske ankor dan sa realite, petet ziska milie oubien trwaziem kar 2022, sa bottleneck dan komers pankor la. Mem si nou mete sekter touristik kontinielman ameliore, nou pa pou neseserman war sa benefis sa to lesanz. Me selman once ki nou pou'n fini fer sa travay, akoz ena ankor bann lezot kiksoz ki nou pe regarde, nou pou vinn prezant devan piblik pou montre vreman kwa sa bann eleman ki pe tous nou. Ler i vinn kote lintere, mo kapav dir zot pou dir Labank Santral i ase satisfe, baze, akoz ler mo ti fini press conference, bann linstitision finansiel ti volontie vinn Central Bank pou gagn enn konversasion, pou regarde ki manier zot koumans sa demars pou redwir lintere, e zot inn osi donn nou komitman pou dir dan sa bann mwa ki vini, zot pou amenn ankor soulazman. Lor nou kote, nou, nou pa'nn pran okenn aksion anvi ki nou'nn war pou dir zot inn vinn devan pou koumans bouze. Me nou, nou ti'n deza fer enn travay pou dir si pa ti ariv nanye, nou ti pou kapav pran aksion neseser. I ena bann aksion ki Labank Santral i kapav pran li global, ki tous tou dimoun. I ena bann aksion ki nou pran, ki nou kapav pran individielman. Me mo krwar pou dir, sirtou bann labank komersial, inn realize pou dir Labank Santral, nou pa zis fer enn konversasion zis ek zot, behind closed doors, nou osi koz piblikman, e sa koze piblikman, i amenn enn serten presion. Akoz ler klian i al koz zot, i fer referans avek sa ki Labank Santral pe dir. So, nou, nou pe dir, nou ki nou'nn dir ek bann labank, anou pa esper Labank Santral vinn ek enn rotin pou dir ou al dan enn serten direksion. Ou konnen ki direksion akoz inn gagn anonse. E nou pe set lekspektasion pou lekonomi. E nou ki nou pe dir piblik, se anou angaz plis ek nou labank. Sa ki labank i dir nou, i devret enn negosiasion. Akoz ler nou al pran enn loan, enn loan i pa enn komodite li. Parey nou, anndan ler nou travel, nou Seselwa pa nou dir nou bargain. So, ler nou antre kot nou labank, nou bizin enn konversasion ek nou banker. I pa kouma nou labank ki dir nou, sa i koumsa, nou pran li koumsa. Samem sa ki nou pou amenn, nou pe amenn sa lalwa konsomater pou amenn enpe sa balans pouvwar ant enn konsomater ki antre kot son linstitision e sa linstitision osi bizin enn responsabilite. So, sa ki nou le amenn a longer ditan, ki ena sa fleksibilite. So, i ena bann lezot lankadreman ki nou pe vinn avek 2022, kot pou fer sa sistem finansiel vinn pli fleksib, klian pou kapav war li pli fasil pou dir si pa dakor avek enn propozision ki son labank i donnen, i kapav sorti la, al enn lot landrwa, si nou war pou dir dan sa lot landrwa i pli meyer e i kapav bouz tou son fasilite vitman. Me pou lemoman nou war pou dir i ena serten baryer ki anpes nou. Mazorite letan ou koz ek klian, i dir ou, be, ler imazinn tou sa travay pou li al fer, pou li bouz enn fasilite pou al enn lot landrwa, i pa rantab. So, nou pe al travay pou retir sa bann eleman ki anpes nou sot seme al enn lot bor, e sa nou panse i pou amenn sa lespri konpetision ki toultan nou dir. Nou bizin ena konpetision dan sistem finansiel. Me li Labank Santral inn koumans ek son bout pou fer sir pou dir piblik osi pe gagn sa linformasion, e piblik i kapav servi sa linformasion ki Labank Santral i donnen, donn li enn tipe pouvwar ki petet avan i ti napa, pou li gagn sa konversasion. Me kouma nou pe ale la, nou satisfe. Gouverner, touzour lor linflasion, ou'nn koz lor bann fakter lokal, parey pri bis ki'nn ede pou ena sa logmantasion 9.9% dan linflasion, e osi ou'nn dir pou dir pri manze sa lane li pli o ki pou lane pase. Petet ki sa i ve dir pou bann konsomater, dimoun ki bizin servi bis, dimoun ki bizin aste manze dan sa bann prosin mwa? Ou kone pou dir ler nou dir en to linflasion ki eleve e ki pe ogmante, definitivman, pou en konsomater, rannman so larzan dan so lame, i redwir. Akoz lakantite kiksoz ki ti pou kapab aste a longer ditan, si linflasion i kontinielman monte, vedir lakantite larzan pou li aste mem lakantite kiksoz i definitivman redwir a longer ditan. E sirtou si son income i reste parey. So, sanmem sa ki dan lekonomi, bann lotorite i bizin met bann polisi an plas pou fer sir pou dir sa linflasion pa al andeor kontrol. Akoz si ou income i reste fix, me linflasion pe monte, definitivman, ou rannman, sa ki dan ou lame, i redwir. So, nou bizin met bann lankadreman, bann polisi an plas pou anpese ki linflasion i al andeor kontrol. Me i ena bann sirkonstans kot sa linflasion i andeor ou kontrol. Mem si ou pou sey met, akoz parey depi lane pase mo ti mansione, pou dir Labank Santral li, so manda prinsipal, ler i vinn polisi moneter, se enn stabilite dan pri. So, si nou ti al lor la 100%, nou pa ti devret redwir lintere nou. Pa sa aksion ki Labank Santral ti devret fer. I ti devret fer monte lintere ler linflasion i ogmante. Sa rol Labank Santral. Me nou'nn rekonnet pou dir sa linflasion ki nou pe sibir, i andeor nou kontrol. En bon pe sa linflasion nou pe inporte. Logmantasion dan pri karbiran, logmantasion dan pri manze, fre bato. So, kanmem Labank Santral pou al ogmant lintere pou anpes nou, ler ou ogmant lintere pou anpes piblik konsome, be ou bizin aste manze, ou bizin aste diri, ou bizin aste delwil. So, sa bann sok exteryer, i enn zefor mondial. Sanmem sa ki ena de ler ou tann bann gran pei, bann prezidan pe dir, bann pei ki prodwir petrol, regete ogmant prodiksion petrol pou fer desann pri petrol. E bann containers ki nou fer nouvo container pou nou kapab fer sir pou dir fre komers i redwir. Be sa, Sesel pa kapav fer nanye ladan li. I bizin esper sa realite mondial ameliore pou nou war sa defoule tom lor nou. Me selman si sa realite mondial, si demin bomatin sa realite mondial ti vinn pli meyer, definitivman Sesel ozordi, avek enn to lesanz ki pli bon marse, nou devret war enn rediksion dan pri. Enn lot size, ou'nn mansionn pri deviz etranzer ki pe ogmante, sirtou demann, sorry, demann pou deviz etranzer ki pe ogmante. Nou ena sertin dimoun ki'nn apros nou, ki'nn fer konplint, komkwa zot pa pe gagn sa lakantite dolar ki zot bizin dan bann biro desanz e osi labank. Petet ki sitiasion la aktielman lor marse akoz i ena sa mank, e kwa ki zot, zot kapav fer? Sesel, ler nou koz enn mank deviz etranze, se larzan likid, notes. Tradisionelman, piblik Seselwa i kontan rod notes. Pou fer biznes, pou travel, nou kontan war sa larzan likid dan nou lame. Enn realite ki nou lekonomi pe fer fas avek ozordi, se ki mwins notes pe antre dan lekonomi atraver aktivite touristik. Mem si nou pe war enn tipe plis touris ozordi konpare ek lane pase, lakantite not ki touris pe vinn avek, konpare ek lontan, li mwins. Akoz touris ozordi, ler li vinn Sesel, li amenn minimum cash, akoz li pe fer tranzaksion atraver son kart li. So, sa li realite, sa mankman cash. Vedir ki sistem finansiel pa pe inport cash. Zot pe zis resikle sa tigit cash ki pe antre. Me enn kiksoz ki nou le dir, nou konpran pou dir i ena serten linstitision finansiel, kot ler ou pe al aste ou forex, sirtou si ou pe travel, li pe demann ou pou amenn ou tiket avion, nou pe dir ek tou linstitision pou dir sa, li pa devret gagn fer. Akoz nou mazine lontan ler nou ti napa forex, nou ti ena kontrol lor deviz. Ozordi, dan Sesel, depi 2008, 2009, nepli ena kontrol forex. So, linstitision pa pe devret pe demann nou tou kalite linformasion pou li donn nou forex. So, ki sistem li bizin fer? Enn, li bizin akomode demann ki pe vinn kot li. So, si napa ase forex, bizin inport forex. Me enn lot kiksoz osi ki nou, Labank Santral, nou le met a laporte piblik. Samem sa ki mo dir, responsabilite vinn toulede kote marse. Nou pe dir, nou pe bouz dan enn lekonomi ki pli nimerik. Si etranze pe vinn ek mwins cash, vedir nou osi, si nou pe travel, nou devret pe travel ek mwins cash. So nou fason fer nou tranzaksion, se atraver kart, nou kart ATM nou kapav servi aletranze. So, si nou le gagn forex, labank i still kapav donn nou li. I vann nou, i met sa larzan dan nou kont. E ler nou, nou al aletranze, nou servi nou kart pou fer nou tranzaksion aletranze. Mo krwar i enn sanzman ankor, enn ledikasion ki nou bizin fer ek nou bann dimoun pou dir sa direksion ki lemonn pe ale. So, si demin, partou dan Lerop, or kot nou bann touris i vini, i dir ek zot sitwayin, ou napa drwa travel ek cash. Vedir enn touris pou vinn Sesel, pou napa cash ek li. Li pou fer son tranzaksion, li pou al dan laboutik, li pou pey son kiksoz lotel ek son kart. So, nou lekonomi pa pou gagn cash. Vedir nou, ki nou pe dir nou sistem, pou dir li toultan li bizin al rod sa cash pou donn nou. Ler lemonn pe bouz dan enn lot direksion. So, i enn give and take la dan sa peryod letan kot, enn, ozordi, sistem, i bizin soutenir sa demann ki pe vini, i bizin rod enn fason pou fer vini cash. But at the same time, nou bann klian, nou bizin sanz nou fason fer kiksoz, nou bizin servi bann lezot alternativ ki nou linstitision pe ofer nou pou nou fer nou depans an deviz etranze. Akoz ozordi, nou fer depans online, nou servi nou kart. Vedir nou al aletranze, nou kapav servi nou kart. Me selman, ler nou servi nou kart aletranze, i ena bann rules ki nou labank i dir nou. Nou labank i dir nou, avan ou deplase, fer nou konnen pou dir ou pe deplase. Koumsa nou konnen pou dir ou kart pa pe gagn servi malapropo. So, i bann kiksoz ki nou manm piblik, nou devret koumans fer konn enn tipe plis, samem sa ki mo dir. Nou koman klian, nou bizin koumans gagn sa bann konversasion. E nou, Labank Santral, nou pe sey travay ek bann linstitision pou nou amenn sa linformasion plis kot piblik, fer piblik vinn pli alez. Samem sa nou dir, nou ena sa nouvo lalwa ki pe vini lor cybercrime, kot bann kriminel ki pe tous nou, nou pe war inpe bann hacking and the like, kot sa bann dimoun i gagn apreande e si ena konviksion i gagn fer. Me i tou enn devlopman. So, lemonn pe bouze, nou osi Sesel, nou sistem finansiel e nou piblik, nou osi nou bizin bouze avek realite teknolozi Me tou an prenan kont ki mo dir, dan sa letan kour a mwayin term, sistem finansie li bizin gete ki manier li accommodate son klian. Gouverner, parey ou'nn dir, touris pe travel avek mwins larzan likid. Petet eski si ariv enn sitiasion kot nou napa sa kantite larzan papie pou donnen, eski Labank Santral, li, li ena sa abilite oubien sa pouvwar pou li inport deviz etranzer e pou met dan bann labank? Nou osi nou gard enn ti morso larzan likid pou bann depans gouvernman. Me selman nou osi nou pe dir ek gouvernman, bann depans larzan likid an forex, par exanp, si ou ti pe travel, gouvernman i pey ou dan ou kont. E ou servi ou kart. So, samem mo pe dir, i pa enn zafer ki nou devret kontinielman met dan nou lespri pou dir nou devret kontinie pe fer tranzaksion cash. Lemond pe bouz pli lwin cash li. Mo pa dir pou dir cash pou gagn elimine dan lemond totalman. Akoz nou bizin pran kont pou dir pa nou tou ki kapav servi teknolozi dan enn lekonomi. So, nou bizin pran kont pou dir inklizion finansier bizin tous tou dimoun e sak dimoun bizin ena mwayin pou li fer son tranzaksion. Me selman, anmezir letan i prolonze, teknolozi ki pou pran plas. E nou, nou bizin koumans al dan sa semin teknolozi. Anmezir ki sistem i accommodate, nou bizin antre dan sa semin teknolozi. So, Labank Santral pa pe fer vini, i pa nou rol pou fer vini forex pou donn sistem finansier. Se sistem finansier ki bizin rod son fason pou accommodate son klian. Petet enn dernie kestion sorti kot mwa, ou'nn koz lor restriksion lor loan pou konsomasion piblik, bann konsomasion personel. Kan eski zot anvizaze retir sa restriksion, vi ki ou'nn fer referans avek enn travay ki zot pe fer pou revwar bann restriksion ki zot inn met an plas, petet dan bann prosin mwa? Non. Labank Santral nou pa'nn mete restriksion lor loan personel. Nou, nou pe dir, pou dir resours finansiel an se moman, nou devret target plis sekter prodiktif. Pou fer sir pou dir lekonomi i repran e i repran pli vit, i gagn sa resours. Si enn labank li, i war pou dir i pe kapav soutenir demann biznes, e anplis, i pare pou li donn personel, i son swa. Me selman nou, nou pe dir globalman, nou ti a kontan war, akoz lamazorite letan, se biznes ki vinn fer konplent pou dir sistem finansier pa pe soutenir zot ase. E nou, nou pe dir dan sa lanvironnman ekonomik ki frazil, ki bizin repran lanfaz, se loan i bizin al kot biznes. So, i ena labank ki'nn ouver son laport deza, ki pe donn loan personel. Me selman, lanfaz ki nou, nou done, gidans, akoz nou pa preskrir kantite loan labank i donn biznes oubien personel. Sa i zis gidans ki nou, nou done anvi realite ekonomik. Nou remersie ou, Madam Abel, pou sa prezantasion ki ou'nn fer lor lekonomi pei. Nou remersie tou bann ki'nn swiv sa konferans lapres e nou retourn lantenn Hermitage. Mersi.